Qaannat unammersuarnerat QU 2023 Ilulissani ingerlanneqartumi unammiffiusut ullut sisamaanni toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartipparput. Ullumikkut unamminerit aallartissapput quleqeqqa, kisianni tamanna sioqqullugu aamma naliliarnissatsinnut taavalu aamma ullut kingulliit angusat pillugit saqqummiinissarput inissaqarniassammat aallartiarpugut. Tassa maani aallakaatitsiveerannguatsinni qaannat kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen issiaqatigivara. Haluu Johanne. Haluu. Haluu, haluu. Qanoq ippisi? Ajunngilagut. Qasuneq takkukkiartuaaraluarpoq kisianni ajunngilagut. Aamma taamarsuaq nappaalasoqanngilaq kisianni ippassaq paasisinnaavara ilaatigut meriartoqallattaasoq. Neriuppunga meriartoqaannassasoq naarluuttoqarnani. Aap. Ineqartut massakkut sumiitsiterpat? Atuarfik Jørgen Brønlundimi ineqaramik. Nukarliit atuarfiata nalaat tamaaviat atorparput qaannat kattuffianni imaluunniit Qajaq Ilulissat attartortuuvoq atuarfimmi. Tassa nerisaqarpugut aamma taakani? Igasoqarpugut, assorsuaq mamartunik igasarput. Taavalu ippassaq suaasatortitaagatta sunaana taama inuuneq nuannertigisoq. Tassami aamma unammisaqattaarnerit ingerlanerini aamma nerisat aamma apeqqutaasorujussuugunarput. Ilaanarujussuaq. Taakkua nukippassuit atoreerlugit unnukkorsiutissat aqagussamut nukissaqalersitsisussat pingaaruteqarami aamma ajunngitsumik nukissaqartitsissasut. Immaqami aamma unammiarpassuummata qasugaluarluni aamma ataatsimuualaarneq inissaqarsimassooq. Taamaappoq, unnukkut ataatsimooqqaartarput, unnuaq marlunngoriartortut aniguunga kingulliit innakaasut. Nuann. Aamma sila qattugavoq nujaqalaannguarluni ullaaq siallileraluarami, kisianni tassa ullumikkut unammisussanut sila ajunngisaarniarunarpoq aamma ilaa. Qujanartumik. Anorlinnginnami taamatut atugassaqartitaanerput silagik eqqorlugu assut iluarpoq. Uagutsinnuinnaq tassami. Immami qajartortussanut taavalu isiginnaartunut aaqqissuisunut assigisaanullu naliliisartunut minnerunngitsumik sivisuumik naliliinerminni issiallutillu nikorfallutillu silamiittariaqartunut assut iluarpoq taama sila eqqorluartigigatsigu. Qujanarmi. Aamma ullut kingulliit takornariat isiginnaariat ila maaniillattaagami seqineq ikissartorujuugami. Tassa marlunngormat aallartikkatta naatsumik parrunneq, pingasunngornermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq, ippassarlu allunariaqattaarneq hallimi ingerlanneqarput. Ja. Ullut taakku pingasut ataatsimut nalilikannissagukkit qaannat kattuffianni siulittaasutut qanoq nalilersinnaavigit? Ajunngitsorujussuarmik ingerlalluta nalilersinnaavara ingammik aamma ulloq siulleq. Ulloq siulleq imaattoq uippakajaarnertaqarnerusaraluarami tamatumuuna taamarsuaq uippakajaarnata aallartikkatta iluarpoq. Taava ilaatigut ingammik qaannani atortartut nammineq qajaqanngitsut paarlaanniartillugit ullorlu siulliutillugu uippakajaartoornarsinnaasarami amerlasuut paarlaattarmata. Taamaasillunilu aallartinneq sakkortulaartarsinnaalluni ingammik aamma meeqqat pineqartillugit meeqqat ilaatigut pissangallutik aallarisimaaqataasut, kisianni tassa taamaappoq aamma nuannequtigiinnarpaa aallartikkaangattalu tassa. Ajunngitsoq tamatta anguniartarparput nuannaralugu timersuutigigatsigu. Taamaappoq. Tassa ullumikkut iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerit saaqqusersornerillu ingerlanneqartussaapput. Ullumikkut unammisussat immaqa isiginnaartut paaserusussuaq, iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerni arnat peqataasussaajunnaarput, soormitaava? Arnat peqataasussaagaluarami Nuumminngaanneersut holdit ataatsit. Taava kisianni pointilersueriaaseq Unammisaqattaarnerni imatut inissisimagami iligikkaarluni unammissagaanni. Iligikkaarluni unammisaqattaassagaanni pisariaqarami unammisaqarsimanissaq ikinnerpaamik sisamaalluni. Pointinnassutaassappata nunakkaarnermi imaluunniit taamatut illoqarfikkaarnermi, inersimasuni meeqqanilu. Una grafikki takusarput tassa uku siulliit allaqqasut paasissutissarpassuugaluarput kisianni Angerlaq, Ivinngua, Iitalu tassa taakkua ilaasinnaajunnaarput. Taava Naamik tunuarput. Aa, tunuarput. Aap. Utoqqatserpunga. Taava iligiikkaartussat tassa Nuummeersut holdi marluupput. Taakkunani marluk saniatigut aamma Sisimiuniit Qaqortumiillu ilaat peqataassapput. Suu. Suu. Taava aamma aallartinngitsiarlutit pikani uuttortaavusi. Ja. Sooruna? Tassa saaqqusersornermi malittarisassaqarami Qaanaaq Kattuffiata unammersuartitsinermini imaluunniit unammersuarnermi malittarisassat taamatut inississugaagamik arnanut una unammissutaasinnaasoq allaqqavoq malittarisassani. Kalaallit saaqqusiortarnerattut iluseqarluni oqinnerpaamillu 800 gramminik oqimaassuseqarluni atorneqarsinnaavoq. Meeqqani taava una imaattua oqimaassusaa apeqqutaanngilaq. Kisianni angutini kiiluminngaanniit oqinnerussanngilaq atugassaq. Taamaattumik annertunerusumik isumaqanngikkaluarpoq eqqarsaatigissagaanni piniutaammata immami. Piniartut naapinnikuusakka maannamut oqartut, una panertinniarlugu sanaajunngilaq. Taamaattumik kisianni malittarisassani aallaaveqarniarluta taavalu aalajangersimasumi pissuseqarniarluta taakkua malittarisassat pinngortinneqarnikuusimapput qangalilaarli. Taamaattumik allannguissagaluarutta ataatsimeersuarnermi taakkua allannguinnarnerussapput. Kisianni tassa ajunngilaq maannamut pikani aggertoqallattaavoq uuttortaatitsisunik. Taava ukua meeqqat 10-inik 12-inik ukiullit taavalu 13-inik 14-inik ukiullit. Taakkua ima ussersartariaqanngilarput meeraammata. Kisianni ukua qummut inersimasunut ikaarsaarsimasut atugaqassaguni kiilu angutini arnanilu 800 grammi. Tassa saaqqusersornermi siorna aamma tassami puisinniartoqarami aamma isaasalerlugu. Ullumikkut imaluunniit ullaaq manna qanoq takorluugaqarpit, qanoq neriuuteqarpit? Ullumikkut uanga qilanarisara unaavoq. Aatsaavissuarmi Qaanaarmiut peqataassagamik peqatigiiffittaarnikut. Kisiannili unaaminnik nassarnikuunngimmata arlaata atortissinnaagunigit piniarnermini qanoq naakkiartarnersut takusinnaasussaassavagut, periarfissaqassapput. Ja, nippaqqippoq. Aap. Qaanaarmiut. Aap. Qaanaarmiut aatsaavissuaq peqataapput. Taavalu aamma saniatigut Tasiusarmiut marluk aamma peqataapput. Taakkualu takutissinnaallugu periarfissaqartissavaatigut, namminneq ulluinnarsiutigalugu piniaraangamik qanoq naakkiartarnerlutik. Assigiinngissuteqarami uagut unammissutigigaangatsigu naakkiartarpugut naakkiarneqqortusaannermi siumuinnaq. Taava ukua ippassaq oqaloqatiginerini allaat oqaluttuarput aamma, aammami allaat oqaluttuartarput. Piniakkat anginerit ulorianarmata siumuinnaq naakkiarnatik kisianni uunga talerpiusimaguni talerpiup tungaanut tukimukanneq kisianni siumorluinnaanngitsoq aamma sanimorluinnaanngitsoq. Avataarniassagamik. Taava aamma oqaatigisaat ippassaq taakku arlaasa. Ukuagut kakkalluinnartut, imminnut tatigilluinnartut piniartorsuit. Uunga talerpiusimaguni saamiup tungaanut naakkiarsinnaasarput allaalluunniit aleq niaqortequlaallugu aamma avataariarsinnaasarlutik kakkattut. Piniartorsuit. Kisianni Sikkerhed imaluunniit sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taanna pitsaanerpaajusimavoq. Piniakkat angisuut ulorianaateqarsinnaasarmata nusutsittuussanngikkunik imaluunniit pinartumik pissanngikkunik taanna saamiunitalerpiunik apeqqutaalluni naakkiartarsimapput. Ja. Tassa neriuptorujussuuvugut aamma ullup ingerlanerani apersuilaarnissamut inissaqartitsinissarput peqataasunik pingaartumik. Kisianni tassa aamma unammisut aallartikkaangamik ulappusertarami piareersarlutillu. Juaanna, kingumut aamma qivialaarnissatsinnut periarfissaqartariaqarpoq. Tassa 1980-ikkut qiteqqunneranni qajap nunatsinni atoqqilernissaanut siuttuulluni suliaqartoq Timotheus Poulsen eqqaanngitsoorsinnaanngilarput ilaa? Taamaappoq. Ingammik aamma peqataasussaasimagaluarami massakkut ACC ataatsimeersuarnerani aqaguminngaanniit tikeralertussaasoraakka. Taamaattumik tassani pilersaaruteqarsimagaluarpoq naluara sunarpiaasoq, kisianni taanna suliniutaa annertooq saqqummersinniarneqarneranut suliniutit ingerlammata. Naatsorsuutigaara kingusinnerusukkut qimagaasut oqaloqatigisussaallugit ima isumaqatigiissuteqarnikuugatta. Taamaattumik suliaq taanna annertooq uagullu ilisimasat annertuut maanngaannassanngippata suliniarnissatsinnut aamma tunngaviugami una Qaanaaq Kattuffiata siunertaralugu tammatsaaliinissaq ilisimanissaanillu ingerlatitseqqiinissaq pikkorissaasarnissaq assigisaallu. Tamakkuninnga imaqarami aamma pisussaaffitsinniiginnarpoq. Uagutsinnut arlaannik suliakkiisoqassappat tigusisinnaassallutalu. Ja. Johanne B. Tobiassen, Qaanaaq Kattuffianni arnat siullersaalluni siulittaasoq. Taavalu aamma maani Ilulissani siulersuisuni ilaasortaarneq siuttut marluk aamma aaqqissueqataapput, nuanneq. Taama. Qujanarujussuaq, qularnanngilaq aamma oqaloqatigeqqikkumaartugut. Massakkut tassa ilanngutassiami takusaqalerpugut. Tassa 1980-ikkut qiteqqunneranni qajap nunatsinni atoqqilernissaanut siuttuulluni suliaqartoq Timotheus Poulsen, Timuutu, qanittumi akornatsinniikkunnaartoq pillugu ilanngutassiaq takusaqarfigilerparput. Ilanngutassiami taamani qanimut suleqataa suleqatigisimasaa Svend Mølleri Timuutu pillugu oqaaseqassaaq, ilanngutassiaq taanna takulaartigu. Kulturittoqarsuaq, soorlumigooq orpissuaq kanaartaa asiusimanngitsoq avalequtaali asiuartuleraluartut kattuffiup sulissuteqarneratigut kingumut uummarisseqqinneqartut nutaanillu qalipaatigissunik avaleqatitaartorluni. Oqaatsit taakkua kimeqarput ilumut saperani isumaqarnissamik inuusuttunut kaammattuisuupput. Juulimiakkut nersornaataani kattuffiup tunineqarnerani naqissuserneqarpoq kattuffiup siunertaa mannalu tikillugu angusimasai iluarineqartut nuannaarutigineqarlutillu. Timotheus Poulsen, Timuutu, juulip ulluisa tallimaani Sisimiuni ilisaavoq. Pissutsini nutaani qajap nunatsinni atoqqilernerani siuttuusoq akornatsinniikkunnaarpoq. Suliaali ulluni makkunani Ilulissani qaannat pissartanngorniunneranni ingerlaqqippoq. Timuutup qaannamut tunngatillugu ilisarnaataa uaniippoq. Ilungersuussisupilussuugami. Suliassani pillugu tamanna oqaluleraangami sukataalertarpoq. Eqqarsarissumik nippeqarluni. Taavalu siunertani aalajangiusimarpaluppugu. Tassa suliniutaata iluatsinnerani pissutaalluinnarpoq. 1980-ikkut ingerlanerani uanga Nuummi ilinniartunngorniarlunga Nuummiippunga. Taavalu imaattoq isumassarsiariarakku imaattoq saqqummiunnikuuara inunnut aalajangersimasunut ikittunnguanut tallimaannaannguatsiartoq. Isumataanut qanoq isumaqarfiginera. Isumaqataariarmata imaattoq pilersaarusiorlugu aallartippugut. Taava imaaliornikuuvugut imaattoq qaannamik atuisunik pissarsiorpugut. Qujanartumik taamanikkut Uummannaminngaanniit qajartortartunik marlunnik, nuuliartitsivugut. Imaaliorukkatta takuteqqaarlugu aatsaat ila qanoq qajaq atorneqartarnersoq. Tassami taamanikkut ila puigorneqaraluarami tassa. Imatut soqutigineerukkaluarami. Timuutut pilersitsiniarnermini takorluuillaqqissutsi. Tamatumalu kingunerisaanik ilisimasaqassutsi. Tamakku nukigai. Paasilerpaat sunarpiaq tamani siunertaasoq tassa. Avannarliit Nuunnguallinngaanniit qaannat uiarlutik nuioraleraat. Oqaluttuarineqarpoq inuinngooq killitsingaaramik Qassersuimmi taava qullilisut. Tassa nuannaangaaramik isumamikkullu taamaalillutik aalassatsinneqaramik. Tassalu taamaalillugu peqatigiiffiliorniarnermi peqqaagassatut siunertarisarput naammassivoq, tassa peqatigiiffiliorniarutta inuit sunnerniaqqaarlualaartariaqarpagut aalassatsilaarlugit misigissutsisigut. Assorujussuaq ersippoq. Tassa taamanikkut qaannap tassami inuuneqartumik ingerlannissaa nalornilartorujussuugaluarpoq. Patsisigalugu imaat qajaqartoqanngimmat pingaartumik maani sinerissap qeqqani. Aasarnikkut, inussisarsiornikkut siuariartorsimanerusumik. Taanna qajaq tammarsimagaluarpoq. Tassami aammalu inuit amerlanerit imatut isumaqalersimagunaraluarput. Tassa katersugaasivimmiissaaq takuniartassavarput. Taava nalliuttorsioraangatta tulluusimaarutigissavarput. Kisianni uagut taamanikkut oqaratta qajaq atoqqilertigu. Timuutup taamani 1980-ikkut aallartisimalersoq ukiut siulliit. Taanna pisupilussuugamiuk qajaq atoqqilertariaqarpoq. Qajaq kalaallit qajaat atorneqarpallaarunnaarsimavoq. Taavalu aamma takutitsissutigineqaraangat tassa, takutitsissutigineqaraangamik inunnit qajartortartunik ataasiakkaaginnannguanik atorneqarluni takutitsissutigineqartarpoq. Taavalu taamanikkut tassa Timuutup taavalu aamma suleqataasut uagut eqqarsaatigilerparput. Naamik siaruartariaqarpoq. Atorneqaqqilertariaqarpoq nalinginnaasumik inuusuttut akornanni. Tassa taanna taannarpiaq siunertaralugu Timuutup suliniutaa aallartippoq. Pilersinniagaq saqqummiunneqartoq taamanikkut tapersersorneqartupilussuuvoq. Aamma aallartilluarneranut ingerlallualerneranullu tamanna pissutaaqataanngitsuunngilaq. Soorlu tassa Timuutup isumassarsivoq, peqatigiiffik illunnguartaartariaqartoq. Sannaviusinnaasumik, qaanniorfiusinnaasumik. Taavalu tassa Timuutulu marluulluta taamanikkut borgmesteriusoq Peter Thorup Høegh allaffianut pulaarparput eqqarsaamik saqqummiussiffigalugu. Peter Thorup Høeghilu inussiarnernermik tassa ingerlaannaq oqarpoq: Tapersersussavassi, pissarsissutissavassi klubhusissassinni. Taamatut pisoqarpoq. Taavalu tassa Inga Illunnguaq taamanerniilli peqatigiiffiup aallaaviatut atulerpoq. Sannavigalugu, qaanniorfigalugu. Uani ilanngutassiannguami qaannat atoqqilernissaanni suleqataata Svend Møllerip Timuutup nalunngilluarpaa. Paasineqarami inuusuttorpassuarnillu aamma paasineqarluni. Taamaattumik aamma inuusuttut suliniarnerat taamaalilluni siuarsarneqarpoq. Namminneq aquutigugaat ingerlatilerlugulu. Inuit allarpassuit suleqatigalugit. Ja, taamaasilluta ilanngutassiamik takusaqareeratta iluavippoq taamaasilluta Timotheus Poulsen. Paasisaqarfigivarput. Tassa ippassaq unamminerit ingerlanneqarmata hallimi Ilulissat Hallianni allunaariaqattaarnerit ingerlanneqarnerannit inernerit saqqummiutilaassavakka, tassa Etsinngortoq, trenngortorlu. Tassa angusat Qaannat Kattuffiata Facebookimi quppernerani saqqummiunneqartartussaammat isiginnaartartunut ilisimatitsissutigilaassavara. Imatullu isikkoqarput. Tassa allunaariaqattaarnermi niviarsiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit peqataammata normu etsinngorpoq Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaneersoq, ataatsimik pointinnassimasoq, tojuvoq Lea Broberg Nuummeersoq. Nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit unammimmata allunaariaqattaarmata normu etsinngorpoq Liam Kleist Fleischer Nuummeersoq, arfineq-marlunnik pointinnassimasoq. Ruben Klammer Nuummeersoq ataatsimik pointinnappoq. Taava tretut allassimavoq Maligiaq D. Jensen. Niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit unammimmata Ja, pappilianuku misissoqqaalaaratsigit. Tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit allunaariaqattaarmata Uka Maja Titussen Qaqortumeersoq 41-nik pointinnalluni etsinngorpoq. Taava innarluuteqartutut allassimasoq aamma allunaariaqattaarnermi peqataasoq Ivalu Larsen Qaqortumeersoq 31-nik pointinnalluni etsinngorpoq. Nukappiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit allunaariaqattaarmata normu etsinngorpoq Niels Enoksen Nuummeersoq 59-inik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Markus Sigurdsen Nuummeersoq 41-nik pointinnassimasoq. Normu trenngorpoq Ortunnguaq Geisler Qaqortumeersoq 28-nik pointinnassimasoq. Niklas Mølgaard Uummannameersoq 18-inik pointeqarluni normu firenngorpoq. Normu feminngorpoq Dani Klammer Nuummeersoq 12-inik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqat quliniit aqqanilinnik ukiullit unammimmata etsinngorpoq Simingaq Broberg Ilulissaneersoq 55-inik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Arnavaaq Egede Qaqortoq 49-nik pointinnassimasoq. Normu trenngorpoq Astrid Broberg Ilulissaneersoq 20-nik pointinnassimasoq. Normu firenngorpoq Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq. Nukappiaqqat quliniit aqqanillit ukiullit, 12 ukiullit unammimmata normu etsinngorpoq Erling L. Petersen Qaqortumeersoq 89-inik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Minu Mathiassen Tiniteqilaaq 74-inik pointinnassimasoq. Normu trenngorpoq Nikolaj Geisler Qaqortumeersoq 47-nik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqat 13-it 14-illu akornanni unammimmata normu etsinngorpoq Niviaq Abelsen Qaqortumeersoq 173-inik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Nadia Enoksen Nuummeersoq 32-nik pointinnassimasoq. Nukappiaqqat 13-init 14-init ukiullit unammimmata normu etsinngorpoq Andreas Isaksen Qaqortumeersoq 57-inik pointeqartoq. Arnat inuusuttuaqqat 15-init 17-init ukiullit unammimmata normu etsinngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat 155-inik pointeqartoq. Angutit inuusuttuaqqat 15-init 17-init ukiullit unammimmata etsinngorpoq Karl Johan Thomsen Ilulissat 323-nik pointinnassimasoq. Nummer to-nngorpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortumeersoq, 312-inik pointeqartoq. Nummer tre-nngorpoq Søren Biilmann, Ilulissaneersoq, 298-inik pointeqartoq. Inuusuttut arnat 18-init 19-init ukiullit unammimmata ataaseq una allaqqasoq takkussimanngilarooq taanna qaangiinnarpara. Inuusuttut angutit 18-init 19-inut ukiullit unammimmata nummer et-inngorpoq Malik Jensen, Ilulissaneersoq, 110-nik pointinnassimasoq. Arnat inersimasut 20-nit 34 ukiullit unammimmata nummer et-inngorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuummeersoq, 129-nik pointinnassimasoq. Nummer to-nngorpoq tassa naatsumik paarrunnermi siuttuulluni apuuttoq Sørine Broberg, Ilulissaneersoq, 118-inik pointinnassimasoq. Nummer tre-nngorpoq Aka Nielsen, Qaqortumeersoq, 105-inik pointinnassimasoq. Angutit inersimasut 20-nit 34 ukiullit unammimmata nummer et-inngorpoq Noah John Davidsen, Sisimiuniinersoq, 246-nik pointinnassimasoq. Nummer to-nngorpoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, 215-inik pointinnassimasoq. Nummer tre-nngorpoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuniinersoq, 193-inik pointinnassimasoq. Arnat utoqqasaat nukarliit 35-nit 49-nut ukiullit unammimmata et-inngorpoq Paninnguaq Olsvig, Nuummeersoq, 58-inik pointinnassimasoq. Angutit utoqqasaat nukarliit 35-nit 49 ukiullit unammimmata nummer et-inngorpoq Aaron Geisler, Qaqortumeersoq, 148-nik pointinnassimasoq. Nummer to-nngorpoq Vilhelm Egede, Nuummeersoq, 95-inik pointinnassimasoq. Nummer tre-nngorpoq Pavia Tobiassen, Nuummeersoq, 55-inik pointinnassimasoq. Taava Angutit utoqqasaat angajulliit 50-init 59-inut ukiulinnut unammimmata Apollo Zeeb Uummannameersoq et-inngorpoq 119-inik pointinnassimasoq. Nummer to-nngorpoq Max Audibert Tiniteqilaameersoq 96-inik pointinnassimasoq. Taamaasilluta ippassaq Ilulissani hallimi allunaariaqattaarnermit inernerit ilanngussimasagut naammassivagut. Neriuppugut aamma ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermit taavalu aamma naatsumik paarrunnermut inernerit inissaqartikkumaarlutigit. Tassa aallartittoqangajalivimmat. Aap, suli piareerpasinngaarlugu Kaaleeraq, hallo. Ippassaq akunnerpassuit aallakaatitsereerlusi Jens Eerarlu massakkut silamiiqqilerpugut, mannalumi sila. Suu, inissilluarpugut aamma qarasaasiat allat paasissutissallu pissarsiareernikuuagut. Tassa ullumikkut unamminerit aallartinneqartussaapput iligikkaarluni kinngusaqattaarnerit. Taakkua erseqqissaatigeqqilaarsinnaavarput tassa holdini. Holdit peqataasussat tassaapput Nuummeersup hold et, taakkunani peqataassapput Ujarneq Tobiassen, Sinni Tobiassen aamma Karl Kleist. Holdi aappaanni iligikkuutaat aappaanni Nuummiut tassaapput Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede aamma Kuluk Poulsen. Iligikkuutaat Sisimiuneersut tassaapput Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Jens Christian Davidsen. Qaqortumeersut iligikkuutaat tassaapput Nikolaj Jakobsen, Aaron Geisler aamma Abel Jakobsen. Tassa taakkua ullaaq manna siulliullugit ingerlanneqartussaassapput. Aap. Suu. Kaaleeraq, Ullumikkut ippassaq piffissaq sivisooq haalimeereerluta soorluuna sila aamma iluatsikkipput aamma. Uaguinnaanngitsoq unammianut aamma iluaqutaassooq ilaa. Aap, tassa taamaappoq. Neriussaagut sinerissap ilaa silarluppalummat maanga angutissanngitsoq. Kujaterput tungujulaarpoq. Immaqa sialuttalik. Neriuppugut taama maanga takkutissanngitsoq. Iligiikkuutaarluni unammisaqattaarnerit, ataasiakkaarluni iligiikkuutaarnermut periutsit tamakku tamakkerneqassappat aamma? Tassa taakku ataasiakkaarluni kingunaqattaarnermut manitat malinneqassapput. Taava imaattarpoq. Taakku iligiit pingasuugamik inuttut ataatsitut isigineqassapput. Makeriagassat taaneqarpat tamarmik makeriassavaat ataatsikkut. Ataaseq makinngitsoorpat atorsinnaanngilaq. Misileeqqissapput ataaseq taanna makinngitsoortoq makippat pointinnassapput. Kisianni aamma imaattoqartarami periartoqaruni ataaseq kinngussaaq, oqarutta ungalleq. Taava aappassaaneerunikku ungalliup iluatsikkaa soorlu qiterliup iluatsinngitsuussavaa. Taava 0 point. Pointinnassanngillat. Tamarmik aatsaat makikkunikku pointinnassapput. Tassa pingasuullutik inuttut ataatsitut isigineqarami. Tassa siorna isiginnaakkagut malillugit ippassaq isiginnaatsiarakkit. Alutornartorujussuuvoq imminnut tapersersorluaqatigiinnissaa aamma pingaaruteqarpoq ilaa. Tassa taama. Suu. Ja. Imminut ukioqatigeeqqissaartussaapput. Aap. Pointinnanniaruni. Ja. Ja, taava saaqqusersorneq eqqartuiffigilaassuarput aamma, siorna unamminerit iserfigivallaanngikkaluarlugit saaqqusersornermi suut unammissutigineqartussanik suut nassuiaateqarfigilaarsinnaavigit? Tassa aallartikkatta Johan eqqaasai ilaa, naakkiarneqqusaannermi aamma tuaviorneqqusaannermi malittarisassaqarpoq. Taava taakku malinneqartussaapput. Taavalu unammisitsisut uuttortaasussaapput soorlu qassit meterit naakkiarnersut. Aammalu eqquiaqarluni naakkiarnermi tuaviorneqqusaannermi sumut, unaaq sumut tunnersoq, ajunngitsumillu aamma tunnersoq. Tamakku nalilersortarpaat. Tassa katuarsinnaavara aamma una. Ja. Malitassiaq ilaa. Ilaana. Tassani unaamik naakkiarneqqusaannermi aammalu tuaviorneqqusaannermi malitassani maluginiagassat. Tassa aamma peqqussutillit. Saaqqusersornermi atortut soorlu qajaq, paatit, saaqqutit, akuilisaq, tuiittoq, aarat, aaqqatillu sanaavisimassapput kalaallit periaasiat malillugu. Qajaq amerneqarsimassaaq, qallerneqarsimassaaq amermik, tingerlaatissiamik imaluunniit nylonimik akuerisamik. Saaqqusersornermi unaaq norsanik ernannarluunniit asallut imaluunniit unerrerfik assagikkullu qaannamiissapput. 15 qummut ukiulinni saaqqusersornermi unaap oqimaassutissaa panerluni minnerpaamik 1 kiluussaaq, tassa 1000 gram. Arnani oqinnerpaamik 800 grammik oqimaassuteqassaaq, meeqqanullu naleqqussagaassaaq killilerneqarani. Saaqqusersornerup nalaani atortunik aserortoqassagaluarpat taakku taarserneqarsinnaapput. Saaqqusersorluni unammeqataasoq pinngitsoorani minnerpaamik akuilisaqassaaq, tuiitsoqassaaq amermik. Peqataasup naakkiartinnani qulakkeeqqaartassavaa naakkiarfissami tungaa inoqannginnersoq. Unaaq ernarnarluunniit allunaasamik qisummik allamilluunniit oqimaaloqutserneqarsimassanngilaq. Tassa taakku malittarisassat taamatut unaamik naakkiaqattaarnermi. Ukua eqqaaneqartut Johanne eqqaalaagai oqimaassutsit taakku aamma immikkut oqaluttuassartaqarput. Tassa malittarisassat pilersinneqarmata taakkua ilaanngikkaluarput. Kisiannili ukiup ingerlanerani unaat allanngoriartulermata taava Qaanaap Kattuffianni ataatsimeersuartut oqallisigisimavaat aammalu siunnersuuteqartoqarsimalluni kiilui aalajangersimasunngortittariaqartut. Pissutigalugu unaaliortaleraluaramik naakkiarneqqortusaannarmik immikkut atortagassaminnik. Aammalu toraanneqqusaannarmik immikkut atortagassaminnik. Taamaalilluni soorlu naakkiarneqqortusaannarmik ilai takkajaani amitsuaqqani sanasaleraluarpoq imaattornerussagami, ungasinnerusumut tunniassagami. Soorlu tamanna isumaqatigineqarpallaarani malittariassanut siunnersuuteqartoqarmat akuerineqarpoq ataatsimeersuartunit killeqartariaqartoq oqimaassuseq. Yes. Taava ukua tigummisatit startliste. Toraaneqqusaanneq. Toraaneqqusaanneq. Taava aajuna naakkiarneqqortusaanneq. Aap. Startliste malillugu amerlangaatsiarput ullumikkut peqataaniartut. Aamma toraaneqqusaannermi aamma peqataasussarpaalussuupput ilaa. Aap. Ja. Tassa immaqa tassa tamangajalluinnarmi imaluunniit tamarmik peqataasarput. Unammersuartut tamarmik peqataanissaat tassa uani startlistimi imaluunniit unammik peqataasut allattorsimaffianni. Suu. Allassimavoq. Peqataasussarpassuupput. Kisianni tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnera pereerpata taava qanoq sorliit ukunani siulliussappat? Toraaneqqusaanneq imaluunniit naakkiarneqqortusaanneq. Tassa imaattortarput. Imatut ingerlasarput aamma meteri sissaavataani siaarneqarsimasoq takusinnaavara. Immaqa sissap tungaanoortilaarutsigu. Puttasup. Assiliivik. Puttasup. Ja, aana. Eqqaaninngaanniit naakkiassapput sapinngisamik naakkiarneqqortusaanneq ilaa tassa sapinngisamik ungajussumut naakkiassapput. Taava unaartik aajutigalugu unaartik tigoriarlugu puttasoq taanna unaaq. Taava ingerlaqqissapput meteri isuata tungaanut. Taava meteri isuaniippoq eqqorniagassaq nigaliliat ilummut milliartortut. Taava tassa qeqqa eqqorniartussaavaat. Tassa aallartikkunik. Naakkiarunik. Tassa aajuna tungaanut. Aap. Ingerlaannaq tassa siorna aamma imaasiortoq tulleriiaallutik. Taava tulleriiaattarput. Suu. Marloriartussaammik taava imatut tulleriiaallutik. Soorlu naakkiareerunik tulleriiaattunut ilanngutissapput. Aappassaa naakkiarnissamut. Ja, suu. Pissanganassapput tassa peqataasussat amerlapput. Aap. Kisianni uani takusinnaavakka allattorsimaffiini. Niviarsiaraaqqat sisamani arfininni ukiullit aamma nukappiaraaqqat ilaanngitsut. Qulaninngaanniit 12-inik ukiullit niviarsiaqqat nukappiaqqallu tassa siulliutinneqarnissaat uani allaqqavoq. Imaluunniit allattorsimaffimmi allassimavoq. Taava naakkiarneqqortusaannermi quliniaq 12-inik ukiullit aallartissapput. Aap. Ja, suu. Pissanganaq ullumikkut pisussat tassa ullut sisamassaanni unamminerit massakkut ingerlanneqarput. Aap. Soorlu aamma Johanip oqaatigitsiarpaa, timip qasulaalernera malunnarsiartuaalerpoq. Kisianni sila taama nuannertigisoq soorlu ajornavianngitsoraasiit. Aap, tassa taamaattarpoq nalinginnaavoq taanna aamma tupinnanngitsumik soorlu ippassaq allunaaqattaarnermi peqataasut qanoq nukkiortigisut takusinnaavagut. Nukipparujorujussuaq atorneqartarpoq allunaaqattaarnermi. Kaleeraq, unaaq oqaluttuassartaalu pillugit aallakaatitaq Qaanaap Kattuffianninngaanneersoq suliarineqarsimasoq takusaqarfigilaartigu taava Isiginnaartut aamma oqaluttuassartaata ilamernga. Aap. Takusaqarfigilaarniassagamikku tassa aallakaatitaq Unaaq oqaluttuassartaalu pillugu aallakaatitassiaq. Qaannat Kattuffiat suliarititaa takusaqarfigilaassavarput, naatsukullak. Uanga Juaamik ateqarpunga. Ukioq mannalu 70-iliaqqammerpunga. Taava una Unaaq. Tassa qanga kalaallit piniutaasa pingaarnersaat. Tassa eqqaasagaanni orsoq. Taava taanna saaqqutit taakkua pingaarnersaraat taanna puisinut atukkajuppaat. Taavalu qanoq sananeqartarnersoq. Tassani taakkartulaassavara. Unaap sananera aallartissagaanni uanngaanniit saviffianinngaanniit aallartittarpoq. Taavalu tamaat ilusaa tigullugu ilusilerneqartarpoq. Aana aminnerusoq, aana silinnerusoq, aamma aana aminnerusoq. Uunga atitunerusarami taanna nakerutaa. Aana nakerutaani taasagaat. Una isua unamertuuvoq, ammalertumik taanna iluseqartarpoq. Taavalu norserfia una. Taanna saalimaartumik. Uunga takinerusoq, uunga saannerusoq. Saalimaartumik tassunga sanasarpaat. Una igimaq unamertuuvoq ammut unamernera annikilliartortoq igimap. Kisianni toqqavia silinnerulluni. Takissusia aamma uuttorneqartarpoq. Taassuma takissutsip tuukkap ilummut pulanissaa aalajangertarpaa. Taava orsoq akimorlugu aatsaat tuukkartaa katattarami. Piniakkat anginerit orsui issunerusaramik taamaattumik taamatut takissusilerneqartarpoq taanna igimaq. Taava isuaniittarpoq una saaneq. Aatsaat taanna kingulliullugu ikkunneqartarpoq. Saaniuvoq. Una isuanut, aana isua. Isuanut ikkunneqartarpoq. Ja, taamaasilluta Qaannat Kattuffiat suliaritissimasaa Unaaq oqaluttuassartaalu pillugit takusaqarfigitsiarparput. Aallakaatitaq tamakkerlugu 20 minut sinneqarpoq. Taannalu kattuffimmit suliarititaalluni. Massakkut unammisussat tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnissami piareersartoqarpoq. Siulliit soorlu piariingajalersoq ilaa Kaaleeraq. Tassa takusinnaavagut sissami tuillersortut siulliusussat. Tassa siulliussapput Nuummiut hold 1-i ukuusut Ujarneq Tobiassen, Sinni Tobiassen aamma Karl Kleist. Hold 2. Tassa Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede, Kuluk Poulsen, tassa aamma Nuummiut. Taava pingajuullutik Sisimiormiut, Tassani holdi ataasiinnaavoq. Inuttaralugit Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Jens Christian Davidsen. Taavalu sisamaallutik kinngusaassapput Qaqortormiut hold 1, tassa ataasiinnaavoq holdi. Ukuusut Nikolaj Jakobsen, Aaron Geisler aamma Abel Jakobsen. Tassa taakku iligiit sisamat unammissapput. Soorluuna imaat iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi siornami sanilliullugu ikinnerusut peqataasussat. Soorlu aamma Juaannap eqqaatsiarpaa pointinnanniunnermi isaasalerlugu iluaqutaanngimmat. Aap. Taannartaa qanoruna paaserialik? Tassa kinngusaqattaartartut, kinngusaqattaartartorpassuaqarpoq sinerissami kisianni massakkorpiaq peqatigiiffimmut ilaanngitsut imaluunniit unammersuarnermut peqataasinnaanngitsut. Uggornalaarpoq arnat iligiit ataasiinnaammata. Tassa tusarpara oqaatigineqarpoq kinngusaqattaanngiinnarniartut tuukkannassinnaannginnami. Soorunami peqataasinnaagaluarpoq taavalu qaannat kattuffiata kuultimik ujamilertussaagaluarpai ajugaaguni. Tassami ajugaasussaapput pinngitsooratigut. Ajugaareertut. Pointit taakku, ja, peqataanermi anguniagassat tamarmik sapinnginnamikkit. Tassa normu etsiussagaluarami. Tassami nammineq aalajangertussaavaat taanna. Immaqa aamma unammissutinut allanut nukissaqarnissaq, tassa taanna aamma. Pikkoriffeqarneq. Suu. Taanna aamma nukinisipaarneq. Aap. Pineqarsimassooq. Taamaappoq. Ukua unammisussat holdit ippassaq soorlu allunaariaqattaarnermi ingerlalluartut ilaat. Aap. Kunuunnguaq Davidsen aamma taaneqarsinnaavoq. Aap. Ippassaq allunaariaqattaarnermi sukataartupilussuuvoq. Aap. Ilaa. Ja. Tamatuma. Kisianni takusinnaavara sungiusagaasa angusimagaat. Taava unammisussanik ukunani soorlu Qaqortormiut immikkut taalaassagutsigit suna immikkut maluginiagassaava? Apeqqutaalluinnarpoq peqataasut ataasiinnaalluunniit qanoq pisinnaatiginera. Soorlu Kunuunnguaq pikkorissuuvoq ilaa. Taava uku Hans Peterluunniit Jens Christianluunniit Kunuunnguup unammeqatissai. Taakku arlaata pisinnaasai apeqqutaapput. Tassa taanna aalajangiisuussaaq Kunuunnguup arlaatalu inissinnissaannut ilaa angusai katillugit pointinnattaassanut apeqqutaassaaq. Ataatsip qanoq angusaqarnera. Tassa taamatut iligiikkaartarneq kinngusaqattaarluni pilersinnikuuarput pissutigalugu kinngusaqattaartartut amerliartupallanniassammata. Soorlu iligiikkaarnermi peqataarusukkunik amigarunillu taava ilinniartitsipallattariaqarput nutaamik. Tassa taamaalillutik kinngusaqattaartartussat amerliartupallannikuupput. Tassa pissanganartorujussuuvoq taakku tuukkannanniuttut. Qanoq angusaqarumaarnissaat. Immaqa tassa aamma tikeqqaaratta Ilulissat eqqaa kusanartorujussuugami droneminngaanniit assilisanik katiterilaarnikuuguni pilersuuserlugu. Immaqa taanna tusalaarutsigu. Sisi. Aatsaallimi. Aa, assit nuanneqaat tassa tikeqqaarnitsinniit assiliisutta ilaat Arne Hansen suleqatigiillutik pisuttuarlutik assilisimasaat taamaalillutik takusaqarfigivarput. Paasilluarsinnaavaa takornariarpassuit Ilulissaliartarmata aammami soorunami nunaqqataasut taama avatangiiserissaartigalutik nunaqarmata ilaa nuanneq. Aap. Suu. Tassa piareerlivinnguatsiarput Kaaleeraq taamaappa? Aap. Tassa naliliisartut. Aamma piareeqqarpasipput. Aap, tassa nalunaarutigineqarpoq unammersuartitsisuninngaanniit ukua sissaava taatungaaniittut meterit puttasut, puttaqutillit. Taakku illikarneqalaartariaqartut pissutigalugu nusutsittuusaarnermut akornutaasussaammata. Kisianni uku siulliit, iligiit siulliit aallartinnissaat, erniinnannguaq pisussaassaaq. Nusutsittuusaarneq kingullerpaajullugu pineqartarami. Talerperleq, Karl Kleist. Aap, tassa Nuummiut iligiivi siulliit ukuusut Ujarneq Tobiassen, Sinni Tobiassen aamma Karl Kleist piareerput. Tassani periaqqaagassaavoq innaqatsineq aalatsilluni. Tassa kinngusaqattaarfik sissap avatinnguani ingerlanneqarpoq. Simaatuinnguani naliliisartut issiavilerlutik taavalu immaqa quleerannguani sungiusaasuat Pavia Tobiassen ingilluni. Taaka siullermik assileqattaarunarpai taava tassa aquttussaassavai simaatungaaninngaanniit. Taava tassa aallarteqquneqassapput naliliisartuninngaanniit. Aap, nanuusartuninngaanniit nassuiaaneqarput. Taakkua kinngusaqattaarnermi malitassat, piligikkaarnermilu malitassat taakku nassuiarneqarlutik. Taassuma iluani pointit katersorneqartut angusanut nalunaarutigineqareerput. Maluginiarumaarparsi tamarmik saaminnguartassammata taavalu tamarmik talerpimmut. Piareerussi, piareerpugut. Tassa imaappoq periagaq. Unammilluarisi. Tamarmik atussavaat. Soorlu saamimmut innaritsisoqarpat. Taava tassa tamarmik saamimmut innaritsissapput. Aap, kusanarluinnartumik innaritsipput. Aap. Palluussineq aalatsilluni. Palluussineq aalatsilluni. Aap. Kusanaq. Kinguffik paarlallugu nerfallallugu. Taava kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Aap. Illuanut. Aap. Pakassummillugu, unermillugu. Pakassummillugu, imaluunniit unermillugu. Aap, tassa. Pakassummillugu pivaat. Taava illuanut. Siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Naq. Aap. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Qiterleq. Suna amigaatigisimanerpa? Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Aap. Aap. Aariammillugu. Aariammillugu. Ataatsip Akinngitsuulaarpaa. Taava aperineqarput misileqqissanerat. Tassa ataaseq akinngitsoormat taanna periagaq ataasiarlugu misileqqinneqarsinnaavoq. Aap, tamarmik iluatsippaat. Taava illuanut. Aappassaaneeramikku taanna aatsaannguaq pisartik aariammillugu tassa pointimik mikinermik tunineqassapput. Illuanut ussanerlugu. Naamik, tassa massakkut pivaat kingup apummaatigut. Iperaajaaramikku. Ilaasa. Aperineqarpoq misileqqissaneraat. Aap, tassa misileqqikkaluarlugu aamma ataatsip iluatsinngimmagu tassani pointinnanngitsoorput. Ja, siukkut tunusummillugu. Taava massakkut siukkut tunusummillugu. Aap. Tassa namminneq aalajangertarpaat suna makeriassanerlugu. Merseriagamikku qaangiinnartarpaat. Siukkut tunusummillugu tassa tamarmik aamma iluatsippaat. Taava kingukkut tunusummillugu. Marluk iluatsinngitsooramikkit. Misileqqinniarput. Tassa kingukkut tunusummillugu. Ataatsip iluatsinngitsoorpaa. Illuanoornianngilaat massakkullu periassavaat paatip kalluattuarmillugu illuinnarmik. Aap. Aap. Tamarmik. Tamarmik iluatsippaat. Qiperuussineq paatit ammarluinnaq Qajaq pusivillugu. Qanormi taava. Naamik, taava tullia masikkut aalatsineq. Aap, qujanaq. Taava illuanut masikkut aalatsineq. Marluk iluatsinngitsoorpaat. Misileqqissanerlutik. Aap, ilungersoraluaqaaq itigalaarlugu. Timaa tassa nueqqigaluarpoq. Taava massakkut Isserfikkut aalatsineq. Isserfik tassa qaannamut ikinialeraangami ingeqqaartarpoq tassunga. Isserfik, Isserfimmi. Marluk itigalaarpaat. Qillerisoqannguatsiarami massakkut. Isserfikkut aalatsineq. Iluatsinngitsoorpaat aamma. Tunutsinni sulerisoqarnerpoq. Massakkut tassa periassavaat tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Ataaseq makereerluni kinngoqqittoorpoq tassa tallimat paarlatseqqagamikkit. Taanna sukkasuumik periagassaagami taanna. Aap, Tigalarpaat paa ataatsip. Aap, iluatsippaa taanna. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni misikkut. Qaannap ataatigut ipilaarlugu marluk iluatsinngitsoorpaat. Tissukaatitilaartaramik iluarsilaariarlutik. Tassa Nuummiut iligiivi siulliit massakkut iligiikkaarlutik kinngusaqattaarput. Aatsaannguaq misilippaat qaannap ataatigut ipilaarlugu. Iluatsinngitsuulaaramiuk ataatsip massakkut misileqqissavaat. Tassanimut aallartooraangamik tassa akikkuminaallisarami. Qaannap ataatigut ipilaarlugu taamaasippaat taava massakkut pallortillugu assakaaneq sekundit 10 iluanni. Tassa sapinngisamik amerlanerpaanik makereertussaapput. Tassa pallortillugu assakaaneq. Tassa pallorlutik. Aap, taava massakkut nerfallaallugu 10 sekundit iluanni. Aap. Illuanut. Tassa oqarfigineqarput, kalerrinneqarput 20 minutsit ingerlareersimasut. Tassa nerfallaallugu assakaaneq illuanut. Aap, marluk imminnut qanillisuulaaramik. Tassa kisianni taakku makinneri, 10 sekundit iluanni makinneri. Tassa taakku apeqqutaasarput. Taava massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Takusinnaavakka marlunnik avataateqartut. Immaqa Avataq ataaseq tulleriiaallugu atorniartussaassavaat. Takusinnaasakka najoqqutaarlugit. Tassa siuligut aamma sungiusartarsimagamik Avataq pullalluaqqasoq taamatut qaannap sinarsuanut aalajangeriarlugu makeriartarlutik. Ilaasa taamatut sungiusartillutik aammalu pinnguartillutik Avattat angisuut atortarsimavaat. Tassa takorannertarsimapput tamakku nukittuut qajaat, kingui puttallartarsimagamik silaannarmiilerlutik. Aap, silarsuaq qatsunganeq atoruminarluinnarpoq. Tassa kinngusaqattaartut ilaat Avattamik qajaa ikkussivigineqarpoq, taava makeriutigissavaa taanna. Tassa Nuummiut iligiivi siulliit massakkut kinngusaqattaarput. Aana pusippoq. Aammalu torrallavillugu makilluni. Taava illuanoortussaassavaa aamma. Una Avataq. Qaannap illuatungaanut aalajangilaarlugu. Imerusulersimammata imigassaannik nalutsigigaat. Tassa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Siullermeerami misiliisup torrallavillugu makippaa taava massakkut illuatungaanut. Aap, aana makeriartussaq. Piareerpoq. Tassa Avataq qaannat sinarsuanut aalajangeriarlugu massakkut illuatungaanut misiliiniarpoq, siulleq makereeramiuk. Aap, oqigeqalugu tassa makerikanappoq. Taava tulliata aamma taamatut misilissavaa. Taava tamarmik iluatsikkunikku pointinnattussaapput. Aap, tassa kinngusaqattaarnermi aamma malitassaqarpoq, aalajangersaaqarpoq malitassanik. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi taakku periutsit iligikkaarnermi aamma malinneqartarput. Pusippoq aamma, aap, makippoq. Taava illuatungaanut Avataq aalajangilaarlugu tassani aamma illuatungaanut misilissavaa. Tassa massakkut Nuummiut iligiivit siulliit kinngusaqattaarput. Aap, tassa kinngusaqattaartup. Aatsaannguaq makereeramiuk massakkut illuatungaanut aamma torrallavillugu makippaa. Taava kinngusaqattaartut iligiit tullissai piareersimaqqunneqarput tassaasut Sisimiormiut. Sisimiormiut iligiivi piareersimaqqunneqarput. Tassa Sisimiormiut piareersimaqqunneqarput ukuusut Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen kiisalu Jens Christian Davidsen. Taakkua ippassaq qallunaaqattaarnermi uku Sisimiormiut taakkua qallunaaqattaarnermi angusarissaarput assut. Sisimiormiut qallunaaqattaarnermi angusini inersimasuni nummer 1, 2, 3, 4 angugamikku. Massakkut kinngusaqattaartut Nuummiut ilagiit siulliit avattamik makeqattaarput. Aana tassa periartussat pingajuat avattamik makippoq, taava avataq qaannap sinarsuanut illuatungaanut aalajangilaariarlugu misileeqqikkuni iluatsikkuniuk tassa pointit pissarsiarineqartussat tamakkissavaat. Taava taanna pereerunikku Norsamik makeqattaarneq tullinnguutissavaat. Aap. Puserikatapput takanna. Qajaata aqua qangattalaartunnguamik torrallavillugu makippaa. Tassa taamaalillutik Nuummiut iligiivi siulliit avattamik makeriarnerminni iluatsippaat tamaasa periagassatik. Taava tullinnguuppaat Norsamik masikkut, Norsamik kingukkut, aamma Norsamik nerfallaallugu. Apeqqutaassaaq tamaasa periassaneraat. Tassa kinngusaqattaartut pingasuusut ataatsikkut periartarput. Norsamik masikkut marluk iluatsinngitsoorpaat. Tassa kinngusaqattaarniaraanni inuk eqaatsuusariaqarpoq. Misileeqqipput. Nerfallaallugu massakkut. Norsamik nerfallaallugu tamarmik makippaat. Illuanut. Aap. Tamarmik torrallavillugu aamma makippaat. Taava massakkut assammik, assaannarmik. Aap, assammik nerfallaallugu. Illuanummi. Aap, illuanut. Ai. Aap, makeqqavillugu makippaa Qiterliup. Taava massakkut assak peqillugu. Assak peqillugu pigaangamikku arsaarannguamik bordtennis arsartaanik tunineqartarput. Taanna peqillugu makeriartarput. Tassani pissutaavoq periartut ilaasa immap iluani assatsik siaannginniassammassuk. Siaartoorunikku Arsaaraq puttallassaaq. Puttallarpallu arsaaraq tassa periarneq atorsinnaassanngilaq. Ataatsip paasini katassimavaa. Tassa angallassuit avaqqukkaangamik malliortitsisarput. Aap, massakkut tassa periassavaat paatertik taqqaminnut qilluteriarlugu. Assaannarmik assak peqillugu. Tassa taanna periartagartik sapinnginnerusartik nerfallaallugu. Assak peqillugu nerfallaallugu. Aap, tamarmik iluatsippaat. Ataatsip iluatsinngitsoorpaa. Misileqqinniarput assak peqillugu illuanut. Tassa ataatsip itigalaaramiuk. Aap. Marluk itigarpaat. Assak peqillugu tassa naammassivaat, taava ujaqqamik tigumisserluni. Aap, ujaqqamik tigumisserluni nerfallaallugu misilissavaat. Minutsit sisamaannanngorpalupput. Kalerrinneqarpallapput. Minutsit sisamaannanngortut tassa periarfissaat. Tassa kinngusaqattaarnermi minutsit 30 periarfissaasaramik. Takanna ujaqqamik tuniorneqarput. Ujaqqamik tigumisserlugu, nerfallaallugu. Ujaqqamik tigumisserluni nerfallaallugu misilissavaat. Nuummiut iligiit siulliat massakkut unammipput. Aap, tamarmik iluatsippaat. Illuanut. Qanormigooq. Nå, ujaraatini immaqa. Ujaraatini taarseraa. Aap, misiliipput. Ujaqqamut tigumisserluni nerfallaallugu marluk iluatsinngitsoorpaat. Misileqqissanerlugu. Ikusaannarmik Niaqoq qulaallugu, imaluunniit Niaqoq. Aperineqarput ikusaannarmik misileerusunnersut. Ja. Telli paarlatsilluni timaannarmik. Kusilluni Paarneq. Aap. 2 minut. Aap, pusillutik Paarniarput. Tassa minutsilersuinermi taamatut piareersarnerit, piareersarnerup nalaani unitsinneqartarpoq minutsilersuineq. Kaaleeraq, isiginnaartut nutaat eqqarsaatigalugu immaqa taalaartuutsigu massakkut iligiikkaarluni. Kingusaqattaannerit ingerlanneqarput. Oqaluffiup ataani Ilulissani ingerlanneqarnerani. Maannamut qanoq ingerlapput ukua? Ingerlalluartorujussuupput. Ilaannikkut itigalaartaraluarlutik kisianni pointerpaalorujussuarnik pinnapput. Iligiikkiarnermi. Angutinik, tallimanik, pisariaqartitsivoq termagaqarfimmi. Kingusaartunik, nusutsisinnaasunik. Aap, tassa. Ilanngullugu oqaatigissavarput, pusillutik Sisimiormiut. Paaratik. Kingusaartuusussat. Nusutsittuusaarniarput. Tussaammata, piareeqqullugit. Taamaattumik angutinik tallimanik, uku angutinik, nusuttereeriarpata. Atuffissaqartitserpaluppoq. Sisimiormiut aallartissammata. Aammalu Sisimiormiut iligiivi piareersimaqquneqarput ukua naammassippata aallartittussaassagamik. Kaaleeraq. Iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi. Aap. Ukua unammisut. Iligiikkuutaarluni kinngusaqattaarnermi sungiusarnerat. Imaluunniit sungiusariaaseq eqqartulaassagutsigu pingasukkaarluni taamatut unammeqatigiittarnermi suna pingaaruteqarpa pingasuulluni ataatsikkut periagassat taakku eqqarsaatigalugit. Imminut ilisarisimalluarsimassapput. Tassa aamma taanna pingaartuuvoq. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi pisinnaasat apeqqutaasorujussuupput. Taavalu aamma taassuma saniatigut iligiittut suleqatigiinnissaq aamma taanna pingaaruteqarluinnarluni. Sungiusartarsimaguni inuit taakku aalajangersimasut taava tassa taakkuussapput. Kisianni ilai aamma imaasiortarput. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi angusaqarnerpaat pingasut. Soorlu peqatigiiffeqatigiit angusaqarnerpaat pingasut iligiissapput. Taava aamma parrunnermi aamma taamatut aalajangiisoqartarpoq soorlu peqatigiiffeqatigiit iluanni sukkanerpaat pingasut iligiikkaarluni parrunnermi iligiittarput. Piareersarput siussat. Tassa. Uanga. Parnaatut Karl Kleist. Taamaallaat takussuarmi. Tusaarniarpoq. Aana tamarmorsulluni. Karl Kleist. Nuummiut iligiit ilagisaat nusutsippoq. Taava tullia aamma. Taava Taserpoq. Pissutissaaq. Immaqa oqartoqarsinnaajunarpoq kingusaqattaarnermut unammissutip naggataarneqarluartarput una periuseq kinguseq. Aap. Ilaa. Suu. Sinneq tassa takuannarluinnartarami. Suu. Pissanganarlunilu. Tassa massakkut nusutsittuusaartussaq tulleq piareerluinnalerpoq. Piareerput. Aap. Toqqatilluinnarlugu aamma. Sinniunnguatsiarpoq. Sinni Tobiassen. Atakasiaq arakanna. Ataataana. Quttaserpoq. Tukkarsorluni qilippoq. Aappassaa quttaserpoq. Aap, ataataa nuannaarpoq. Qiimmassaasaramik. Aap, taanna pereermat kingulleq. Kingusaqattaartut iligiit pingajuat nusutsittuusaassaaq aamma. Una Nuummiuni nusutsittut kingulleq nusutsereeriarpat angutit Sisimiuninngaanneersut piareersimaqqusagut ukuupput Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Jens Christian Davidsen, uku angutit naammasseriarpata periartuusussat. Aap, tassa. Kingusaqattaartussat tullii, iligiit tullii, piareersimaqquneqarput tassa Sisimiormiut. Ukuusut Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Jens Christian Davidsen. Kaaleeraq. Pissanganissaarlu qanoq angusaqarumaarnersut. Massakkut iligiiaani kingulleq nusutsittussanngorpoq. Iluatsinngikkunikuu aappeqqissinnaavaa? Iluatsinngikkunikuu misileqqikkaluarlugu iluatsinngikkunikuu pointinnanngitsuussappat. Taava ataasiaannartussaavoq. Nusutsinnermi. Misileqqinneqarsinnaavoq. Aap, piareerluinnarput. Aap. Aap. Qujanaq. Qujanaq Tobiassen aamma kusanarluinnartumik nusutsippoq. Ataataa. Aap, ataataa quttaserpoq. Aap, tassa. Taamaalillutik Nuummiut iligiivit siulliit taamatut takutitsipput ukuusut. Qujanaq Tobiassen, Sinni Tobiassen taakku qatanngutigiipput. Taavalu Karl Kleist, tassa Nuummiut iligiivit siulliit. Taamatut iliigakkaarlugit kinguseqattaarnermi takusitsilluavillutik naammassipput. Tullinnguupput oqarnittut Sisimiormiut iligiivi Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Jens Christian Davidsen. Takusinnaavagut piareersartut sissami. Nuummiut iligiivi nuannaarpasillutik aaku sissamut qanilliartorput. Sungiusaasuata ataataata qatanngutigiit marluk aamma anaanaat. Anaanaat assiliipput, assiliseqatigiipput. Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Jens Christian Davidsen, minutsit arfeqanngitsut aallartinneqartussaapput aajukulu ikitertut takusinnaavagut, taakkualu tulleriissavaat Pavia Tobiassen, Emil Egede, Kuluk Poulsen.